ezansi emanzini ezansi emanzini ngesuka ezansi emanzini ezansi ngesuka ezansi emanzini ngesuka ezansi emanzini buka amaphansi kwamanzi ngaphansi komphezulu obunzulu kwingqokelela yamanzi nezizibe ezinzulu apha imimoya yamanzi ingayithexwako ukusebenza ingathetheli phezulu ewe kumhlaba ongabonwayo ummandla ongalungiswanga kumadama endala angakhiwanga kwindawo ezingamanzi umoya wami uyawuvuka niwuve ufukamile ndiyakuhlala phansi kwamanzi umoya wami uzalwe ngokutsha kwimisinga kunye namazi afungelwe ngonaphakade kwimfihlelo zamanzi ubulumko bawo kunye nobabalo lwawo lwaphakade kule ngcwele yamanzi ndiyakufumana indawo yami yanaphakade ndiza kumanyana kunye nemiphefumulo yamandulo ndincibelelane nabo batsala nzima kakhulu ngexesha lobandlululo amakhoboka aseAfrika awayehamba ngenqanawa esenziswa eyobukhoboka imfuduko ajongana nebhulu yanguphantsi phezulu bazika nenqanawa makhulu notamkhulu ndiza kuhlaziya amanzi awo ndiqiniseke ukuba imimoya yawo iyaphakama sikunye mnana le mimoya siza kwenza umkhosi onamandla noyinyaniso oza kuqhuqa inkwethu kwisizukulwane sisezayo sityhila amehlo siza kubakhokela sibancede kuyo yonke into abayenzayo ukuze sibe namandla ngokomoya kwaye sihambelane nolwandle amandla endalo ngonaphakade endle sikhulekile ngaphansi kwamanzi umkhosi ndiyakwakha ndiqokelele ndikhokele inqanawa ezizikayo ngenjongo efezekisiweyo ndiza kuzifunula kulo maza ndakusindisa imiphefumulo etshonayo ndiyidadisele enqemeni umoya wami uza kubakho ndawo yonke jikelele emhlabeni nangonyenga eminyalo imiphefumulo isenonganixabisi kodwa mna nomkhosi wami sakuzikhulula inhliziyo baza kubulela othixo bangabonwayo kodwa loo nto ayiziwatheza amandla ethu ayawukondlela izipho zendawo zonke ngencasa amandla ethu incasa yobuthixo ezaliswe ngempiliso yemfihlakalo yethu eyondla amaphupha wonke womntu ngobuninzi ongabudelanga ubukho bethu kwindawo enamanzi buyakusala ubungqina bothando lwethu bawo bancikevayo nabagxeka bedela ukwenza kwethu asenokujika kuba ngabi nancasa lamanzi ethu abe namazalo atyuzayo ngenxa yenqumbo yethu ngentlonipho nentloniphokazi kuyakufuneka beze kufunda kummandla wamanzi kungenjalo bayakujongana nesabi isibetho ngoko ze ninganikhumbuli ngosizo okanye intlungu kodwa njengomgcini wamanzi okusezana nazonke iintsuku ndiwubomi obuzinzileyo ndiyakuhlala phantsi kwamanzini nobusuku ndikhululekile ngonaphakade mna namanzi sakuba kanye ndawunithumela imiqondiso kononkala umoya wami uzawuhlala nditsho nakonojubalala adude amasele abe-DDL nonkala sobe ichiza emanzini le minyaka emanzini ngesuka ezansi